Спорт хыпарӗсем. Паян Чӑваш Енре 20 ҫултан кӗҫӗнрех спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӑмӑл атлетсен Раҫҫей первенстви пуҫланчӗ. Ҫӗршывӑн чи вӑйлӑ 500 ытла спортсменӗ вӑй виҫмешкӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика манежне пуҫтарӑнчӗ. Паян ҫамрӑк ҫӑмӑл атлетсем иртенпех вӑй виҫрӗҫ. Кӑнтӑрла иртсен вара парадра утса тухса ӑмӑртусене чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑртакансене хавхалантарса республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑш пиллӗн саламласа пехиллерӗ. Ӑмӑртусен программи питӗ анлӑ. Унта ҫӑмӑл атлетикӑн вунтӑватӑ тӗсне кӗртнӗ. Ҫав йышра чупу та, ҫӳллӗшпе инҫӗшне сикесси те, йӗтре тӗртесси те, техника дисциплинисем те пур. Паянхи пулнӑ соревновани питӗ пулӑмлӑ япала вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӑл парать ыттисене ҫак соревнованисене курса хӑйсен вӑй-хӑватне туйса илсе ҫакӑнта килсе ҫак ҫӑмӑл атлет направленипе ӗҫлесе хӑйсене хӑйсем вӑйлатса пырасси. Спутник хулари тин кӑна тӗпрен ҫӗнелсе улшӑннӑ спорт сооруженийӗнче ӑмӑртмашкӑн Раҫҫейӗн 60 регионӗнчен ҫитнӗ яш-кӗрӗмӗн пӗрлештернӗ командисем кӑмӑл тунӑ. Пӗрремӗш старт ҫак 2003 ҫулта. Кунти результатсем каяҫҫӗ малашлӑха, малашлӑхри соревнованисем валли ҫуллахи Европа первенстви пулать. Шанатпӑр пирӗн спортсменсем медальсем илессе. Раҫҫей спорт ӑмӑртӑвӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта виҫӗ куна пыраҫҫӗ. Чӑваш ҫӑмӑл атлечӗсене хавхалантармашкӑн кашниех килме пултарать. Манежа ирӗклӗнех кӗртеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Данифа Тагирова, Николай Яковлев, Республика.